Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, kembali segala puji dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan sehat walafiat kepada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majlis ilmu kajian kitab Al-Mukhtasar Al-Latif, yang harapan besar kita mudah-mudahan belajaran ilmu fikih, ilmu syariat ini membawa kemanfaatan besar bagi kita berataan dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pertemuan sebelumnya sampai kepada wa yahrumu ibtida'us sholati ba'da su'udil khatib fi yaumil jumu'ati alal mimbari ghairat tahiyyati. Diharamkan mamulai sumbahyang. Arti mamulai membaca takbir masuk pada salat, takbiratul ihram, setelah khatib sudah naik di atas mimbar di hari Jumat. Ghairat tahiyyati, terkecuali salat yang handak digawi salat tahiyatul masjid. Itu pun jar ulun semalam, jangan dipanjang-panjangi sembahyang tahiyatul masjidnya. Sahandap nang kita mampu. Jangan dilalawasi, ambil rukun-rukunnya. Kenapa sampai demikian? Padahal sembahyang itu bagus. Siapa nyambat sembahyang kada bagus? Tapi kanapa sawat diharamkan ketika khatib sudah di atas mimbar? Karena waktu tersebut ditekankan sudah bagi orang yang hadir Jumat untuk mendengarakan isi-isi khutbah dari khatib. Artinya, hal ini malajari kita, kita nih harus bisa-bisa menempatkan sesuatu pada tempatnya. Nah, itu pelajarannya. Kalau waktunya mendengar khutbah, jangan menggawi nang lain. Kalau waktunya mendengar khutbah, fokus dengarakan isi dari khutbah. Boleh sembahyang, tapi tahiyatul masjid aja. Itu pun jangan lawas. Salat nang lain, sembahyang sunat duha, sembahyang apapun, qadha dan semacamnya, kada bulih kalau khatib sudah di atas mimbar. Sama mirip kasusnya ketika di majelis taklim. Guru kita lagi membaca kitab. Kita malah mengatik tasbih. Umpat hadir, tapi mengatik tasbih, bazikir surangan. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Guru membaca kitab bebuihan muntung. Yang ngatik tasbih, itu salah. Sama konsepnya, menempatkan sesuatu bukan pada waktunya. Zikir itu bagus, tapi bukan ketika kita dituntut konsentrasi memandang dan mendengar apa yang disampaikan dari ilmu. Ada loh, nang kaya itu tuh ada wahini nih. Nang dikiranya supaya dapat lipat ganda pahalanya. Hadir majelis sekaligus pahala zikir. Lalu ai no. Maka dua tasbih kiri kanan. Sebelah kanan istighfar, sebelah kiri salawat nih kisahnya. Sambil hadir majelis, kada mau masuk. Kita nih manusia baisi batas. Kada kawa kita tuh multitasking. Wah, ngerti lah multitasking. Menggawi sesuatu secara bersamaan yang berbeda sifatnya tuh kada kawa kita. Coba ya pian, tangan kiri pian menulis, tangan kanan pian mengetik, membalas WA. Nah, tangan kiri menulis pulpen. Ini Ibu Budi misal. Tangan kanan sambil mengetik membalas WA. OTW. Gas, jar pian, mengetik tangan kanan. Masuklah. Kawalah pian menggawi? Cobai tuntung di majelis kena cobai. Kada duanya kada dapat. Ngini tasalah ketik, ngini tasalah tulis. Nah, kaya itu jua ketika di majelis taklim. Kada kawa pian fokus mendengar dan menyimak ilmu sambil berzikir, kada kawa. Otak kita ini didesain konsen fokus satu hal aja. Memang ada gawian-gawian receh nang kawa sekaligus dua digawi. Cuman kalau majelis itu fokus kita harus dicurahkan bujur-bujur mendengarakan, kada kawa sambil zikir. Jangan baalasan supaya pahalanya dapat double, pahala zikir, pahala majelis, kada kawa. Ditagur di Hadramut itu, para masyayikh ulama sana melihat kalau ada murid ketika bebacaan kitab malah mengatik tasbih, ditagur, disariki. Kenapa demikian? Berarti nya kada ngerti, kada paham. Manusia ada batasnya. Kada kawa dipaksa multitasking tu, kada kawa. Sekaligus dua, apalagi tiga nang digawi. Fokus sebuting haja. Kaya itu jua tadi, kenapa sampai sembahyang diharamkan? Karena min sya'nis shalah, termasuk daripada inti salat itu, orang tu istighraq, tenggelam dalam bacaan sembahyangnya. Kada kawa sambil mendengar khatib berkhutbah. Makanya tiap Jumat itu, semalam ulun jelaskan, diperingatkan tarus oleh Bilal ketika khatib sebelum memulai khutbah. Bahasa lain disebut muraqi. Urang nang menaikakan khatib ke mimbar, muraqi. Kan ada bacaan-bacaannya. Memang jar ulama, bacaan tersebut kan ada hadis, kadang dari Abu Hurairah dibacakan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza qulta li sahibika yaumal jum'ati ansit wal imamu yakhtubu faqad laghaut." Wa fi haditsin akhar, "Wa man lagha fala jum'ata lah." Itu isinya bagus. Walaupun sebenarnya ujar ulama kita itu bid'ah hasanah. Sesuatu nang dimunculkan oleh para ulama haja, tapi bagus. Tujuannya supaya makmum-makmum sadar, kada bemamacam ketika bejumat, fokus dengarakan imam. Makanya kalau kawa jar ulun bahasa Indonesia. Tujuannya tanbih. Bacaan-bacaan Bilal itu sebelum khatib memulai khutbah itu tujuannya tanbih. Apa tanbih? Maingatakan jamaah. Yuk, fokus kita dangari, jangan berbuat lagha. Jangan bakulai A, bakulai B, ngurik hidung, ngurik ini itu. Jangan bakulai HP, bebalas WA, dangarakan. Siapa orang berbuat sia-sia, sia-sia jua inya tulak bejumat, kada dapat pahala. Nah, itu tujuannya. Makanya afdalnya bahasa Indonesia, karena nang hadir jamaah Jumat urang awam. Lain kalau berataan santri ngerti bahasa Arab, maraha bahasa Arab situ. Nang lucunya jar ulun, malah ditajwid-tajwidtakan. Dibaca nang merdu, padahal itu peringatan haja. Hadisnya ditajwid dibaca. Fa idza sa'idal khatibul mimbar. Wah, tarkik urangnya. Kada usah. Ya bagus jua kaya itu, Indonesianya baca jua. Nah, itu penting. Sebagian masjid banyak sudah nang menggawi bahasa Indonesia dan bahasa Arab. Termasuk di Masjid Tanjung, di Masjid Agung, itu bahasa Indonesia sudah. Karena paham tujuannya tanbih, memperingatkan. Di masjid buhan pian di Duha, tulis bahasa Indonesianya kalau kada hafal. Cetak laminating, baca tiap Jumat. Itu nang bagus, memperingatkan makmum-makmum jangan lagi begawi nang kada-kada, nang macam-macam ketika imam sudah hendak memulai khutbah. Faslun fi man tajibu as-salatu alaih. Masuk kepada pasal seputar siapa aja nang wajib salat atau siapa aja nang wajib sembahyang. Tajibu as-salatu ala kulli muslimin balighin aqilin tahirin. Wajib salat itu bagi tiap orang yang muslim pertama. Artinya sembahyang itu wajib bagi orang beragama Islam. Non muslim yang belum masuk Islam atau nang kada Islam, kada wajib inya salat. Lalu bagaimana seandainya non muslim mualaf masuk Islam umur 30? Setelah masuk Islam, apakah wajib diqadha sembahyang nang inya tinggal selama inya masih dalam keadaan non muslim? Kada wajib diqadha. Kada wajib diqadha. Ada orang contohnya non muslim, Nasrani misal. Umur 30 hanyar dapat hidayah. Dapat hidayah bebinian, ngaran hidayah maksudnya. Lalu si hidayah membawai untuk masuk Islam, lalu dapat hidayahnya double. Hidayah ngaran binian dan hidayah masuk Islam. Nah, kan banyak non muslim masuk Islam itu gara-gara perkawinan gitu. Umur 30 masuk Islamnya. Lalu apakah setelah masuk Islam, lalu inya jadi mualaf, wajib mengqadha sembahyang-sembahyang nang tertinggal ketika inya masih non muslim semenjak inya balig sampai umur 30? Kada wajib. Mengqadha puasa kada wajib, mengqadha salat kada wajib. Kenapa? Di satu sisi dosa-dosa masa lampaunya itu diampuni ketika inya masuk Islam. Di sisi lain, inya itu ketika masih non muslim memang kada wajib salat, kada wajib puasa. Makanya tajibu salatu ala kulli muslimin, wajib salat itu bagi tiap orang nang Islam. Beda halnya jar ulama murtad. Nah, kalau murtad tuh Islam sudah, lalu keluar pada Islam, lalu bebulik pulang Islam. Masa inya murtad, sembahyang nang inya tinggal wajib diqadha. Taghlidan alaih, sebagai pemberat baginya. Gara-gara inya kenapa sawat murtad. Kalau tadi yang memang kada Islam sama sekali dari lahir, lalu masuk Islam umur 30, kada wajib qadha. Kalau murtad, masa murtadnya ketika sebelum bebulik Islam wajib diqadha apa-apa salat nang inya tinggal dan puasa nang inya tinggal. Balighin. Kemudian syarat wajib yang kedua, inya harus balig. Artinya kada cukup sekedar Islam aja amun urangnya belum balig. Kakanak umur 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, belum balig, belum ihtilam mimpi basah, bebiniannya belum haid, maka belum wajib salat. Harus balig dahulu. Aqilin, kada cukup cuma sekedar balig, harus berakal normal. Bukan seseorang yang akalnya kada normal. Contoh, ada gangguan jiwa dan semacamnya, nah itu kada wajib salat. Ada gangguan jiwa, kada tahu menahu dengan apa nang di sekitar, kada ngerti apa-apa, kena sedikit-sedikit tetilanjang di jalanan. Bepandir bebarang, urang ditawaki batu, akal kada normal. Walau inya muslim, walau inya umurnya sudah balig, tapi kalau akalnya kada normal, kada wajib salat. Yang terakhir, tahir, inya harus suci. Nah, kata suci di sini bukan berarti inya harus bersih, mandi, wudu dan semacamnya. Ini syarat gasan bebinian. Artinya perempuan kada wajib salat kalau inya masih dalam keadaan haid dan nifas. Nah, itu nyatakan kata tahir di situ bersih dari darah haid dan nifas. Jadi itu Islam, balig, berakal dan bersih dari haid dan nifas. Itu empat syarat wajib di kitab ini untuk mengerjakan salat. Wa yajibu alal wali, dan wajib hukumnya bagi seorang wali. Wali di sini mencakup kuitan, orang tua, dan mencakup orang-orang nang wajib mengurus kakanakan nang kadada kuitannya. Wajib bagi seorang wali. Nah, jangan diartikan wali, oh, wali bekeramat, wali min auliyaillah, lain. Wali di sini orang nang punya wewenang untuk menggaduh kakanakan. Abah dan mama nang paling utama. Makanya sebagian kitab itu wa yajibu alal abawaini, diwajibkan bagi kedua orang tua. Nah, kalau di sini alal wali lebih luas. Karena mencakup kena orang nang wajib menggaduhi anak yatim, misal paman dari si anak dan semacamnya. Wajib baginya, khususnya orang tua, an ya'mura sabi biha, untuk menyuruh anaknya yang halus mengerjakan sholat li sab'i sinin, ketika kakanak itu umur 7 tahun. Nah, umur 7 tahun di sini hitungan tahun Hijriah. Biasanya beda lawan Masehi itu, Hijriah. Kalau anak kita sudah umur 7 tahun, lakian dan binian, harus ada dari kita sebagai kuitan untuk menyuruhakan inya, nak sembahyang, nak sholat, mulai dilajari gerakan-gerakan umum sembahyang, mulai dilajari bacaan Fatihah. Nah, kaya itu kuitan nang dituntut dalam syariat Islam tuh, kaya itu kuitan nang harus digawinya. Masalahnya, kaya apa handak menyuruh, kuitannya aja kada sing sembahyangan. Nah, ada jua nang kaya itu. Nak sembahyang, jar kuitan. Pian haja kada sembahyang, bah ai, jar anak. Lalu camuh. Makanya nang kuitan harus menjadi contoh nang tauladan nang baik. Wajib, artinya kalau kada menggawi kuitan, dosa. Kada mulai mengenalkan sholat pada anak ketika umur 7. Lajari cara sembahyang, bacaan Fatihah, tuma'ninah ruku, tuma'ninah i'tidal. Jangan tahu manganyangi, memakani wara sebagai kuitan. Wajib memang memakani, menafkahi, cuman kada itu ja batas nang wajib. Malajari, mengenalkan sholat pun wajib ketika inya sudah umur 7. Lalu disebut wa yadribahu ala tarkiha li 10. Seorang wali atau kuitan ditekankan untuk memukul anaknya. Dipukul anak tuh. Ala tarkiha, ketika anaknya meninggalkan sholat, li 10, manakala si anak berumur 10 tahun. Ketika anak kita umur 10, mulai umur 7 sudah dilajari sembahyang, bagamatan. Nang umum-umumnya dilajari. Sampai umur 10, 3 tahun kemudian. Lalu kita suruh inya sembahyang, lalu inya baindah. Dah, yuh, kakanak umur 10. Di dalam tarbiyah Islam, kita bulih bahkan ditekankan memukul anak kita. Ketika mana inya membangkang dan menolak suruhan sembahyang. Dipukul loh. Tapi ingat, pukulannya darban ghaira mubarrih. Memukul dengan niat ta'dib, mendidik, kada sampai bebakas. Jangan sebagai kuitan, ah, bulih dalam Islam nih. Wah, melampiaskan emosi. Ada masalah di kantor lawan kawan, emosi meledak, anak dipupuh, patah bangku, patah sasapu. Gara-gara anak kada sembahyang, kada kaya itu. Itu emosi ngarannya. Memukulnya tadi dengan kada sampai memberi bekas di awak anak. Supaya anak mengerti, kita ini disiplin, tegas, itu aja. Jangan pau, patah sasapu, pau, patah kursi, pau, pacah piring dipukulakan anak. Kada kaya itu jua. Dengan dipukul, dihambat secukupnya, kakanak yang bisa mengerti, oh, berarti ini perkara penting, sholat nih, kada kawa aku tinggal. Kalau ngalih jua, tetap jua inya kada mau, boleh pakai teknik yang lain, strategi. Amun ikam kada sembahyang, nak ai, kada lagi abah bawa ke Taman Tosca, misal. Ada Syarat-syarat, mun pian kada lagi sembahyang, kada mau nakai, kada abah, tukarakan pentol misal. Nah, pokoknya sebisa mungkin kita membiasakan anak kita sebelum inya menggapai umur balig, tabiasa akan sembahyang. Dipukul bahkan boleh tadi. Begitulah tarbiyah Islam. Jadi jangan terjebak metode-metode parenting generasi modern. Tahu parenting lah. Wahini kan muncul tutorial-tutorial parenting, cara menjadi orang tua yang baik. Jangan bentak anakmu ketika marah. No, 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 no. Ucapkan begitu aja. Anak ni mahancur barang urang kah? Anak ni maulah lecet sapida mutur urang kah? Jangan dimarahi, jangan dibentak, tidak baik untuk pertumbuhannya. Tegur dengan senyuman, "No, no, nak, jangan." Itu parenting nang bahaya, manja kakanak sampai ka tuha. Kadada ditegasi dari halus. Islam malah mencontohkan kalau meninggalkan sholat umur 10, pukul. Kaya itu tegasnya, dan itu bentuk kasih sayang nang hakiki. Kenapa kita pukul? Supaya inya mangarti ini penting. Ikam kalau sudah ganal dan balig, jangan tertinggal. Pukulan abah ni kada seberapa dengan siksa kena di kubur amun ikam sudah balig meninggalkan sholat. Nah, kaya itu. Jangan, kasiannya ih, inya ngantuk, jangan dibanguni. Kaina haja paparak tulak sakulah dah hanyar dibanguni, ngantuknya kauyuhan. Tu kada pintar kuitan kaya itu. Sampai ka tuha malandau tarus inya. Nah, itu penting tu lah. Wasabiyatu kasabi, dan anak perempuan hukumnya sama dengan anak lelaki. Umur 7 mulai lajari sholat, umur 10 boleh dipukul kalau meninggalkan sholat. Wa idza balagha sabi au tahuratil haidu awin nufasa'u wallahu a'lam.